Omukoro ogu gwakorerwa omu mbuga za Nyamitanga College of Business Studies aha omu rurembo rwa Mbarara gwatandika n'ekitambo kya misa ekyakyebembirwemu Archbishop Lambert Bainomugisha. We wenka naija kubariisa, nk'oku yaarisize aha nyanja ya Galilaaya, akateekyera eky'akasheeshe abatumwa be. Mbwenu eky'akasheeshe, na hati n'akasheeshe, eky'akasheeshe yaatuteekyera. Omu kwegyesa kwa His Grace Lambert Bainomugisha yaasiima abazaire abarikwongya kumanya akarungi akari omu by'obwegyese. Bwanyima ekitambo kya misa, omukoro gw'okujwara omu butongore ahabwa Nyamitanga College of Business Studies omu rurembo rwa Mbarara gwatandika. The singular honour and pleasure of welcoming you to the 17th graduation ceremony of Nyamitanga College of Business Studies. Never, you can never succeed unless you work. So work and work hard, work diligently so as to be of service to humanity. Urge you to utilize the acquired knowledge and skills for self-reliance and contribute to the development of society and build a strong economy for Uganda and beyond. Abaajwara omwanya ogu bashomire amashomo omu eby'okuteeka, ebya saaruuni, obwakaraani, obushomesa n'endiijo myoga. Nyongyera n'okusiima eka yangye embeereireho. Omukazi wangye abaire nantebeekanisa ak'okurya n'ak'okunywa akabaasa kunsindika kare nkaija omu kiraasi nkashoma. Kandi nyongyera n'okusiima community kuteekamu obwesigye kandi n'okugumizamu neeha sapooti abantu nkaitwe ab'oburema. And again ninsiima admin kwija kutwakiira kutumanya nk'oku turi. Ninsiima Mukama Ruhanga akora yankwasa namara kosi yangye kandi ninsiima kunkwasa nkafuna omurimo nkatandika nkakora. Okwaba kuri kujwara ku 17 ahabw'eitendekye rya Nyamitanga College of Business Studies ah'omu rurembo rwa Mbarara. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon.